Kui jutt käib nüüd Arsenali keskuse erastamisest, õigemini siis Arsenali kompleksi ja kogu selle suure kinnisvara objekti erastamisest, siis jah, komisjon tõmbas täna otsad kokku ja oli sunnitud nentima seda, et kahjuks Riigikogu korruptsiooni vastase komisjoni käed on üsna lühikesed ja me ilmselt algatame seaduseelnõu, mille me viime Riigikogu suurde saali, et korruptsiooni vastase komisjoni volitusi laiendada, et inimesed, keda me soovime komisjoni kuulamistele kutsuda, oleksid ka kohustatud tulema ja muud niisugused juriidilised volitused oleksid meil laiemad. Mis konkreetselt puudutab seda kaasust, mis on seotud siis Rain Rosimannuse ja Arsenaliga, siis siin me olime sunnitud tuvastama, et meie ei suutnud mingisuguseid seadusrikkumisi kindlaks teha, kuid me võime enam-vähem kindlalt väita, et tegemist on väga suurel määral avalikkuses Riigi kinnisvara aktsiaseltsi maine kahjustamisega ja me tõdesime, et mõjukate poliitikute ja kõrgel positsioonil olevate isikute osalemine äris peab olema läbipaistev, see ei saa olla kuidagi varjatud kujul mingisuguste optsioonide kaudu, mingisuguste osaluste kaudu, vaid kõik see, mis puudutab poliitikuid ja võimaliku mõjuvõimuga kauplemist, see peab olema avalikusele igati nähtav ja läbipaistev ja kontrollitav. Ja ka selles osas komisjon tahab astuda järgmisi samme, aga missugused need sammud täpsemalt saavad olema, otsustati juba viia edasi komisjoni järgmiste istungide päevakorda. Komisjon oma volituste piires rohkem midagi teha ei saa. Selles mõttes komisjon tõenäoliselt käsitleb seda juhtumit seoses komisjoni volituste laiendamisega, kui üks niisugune kaasus, mis on näidanud ära, kuivõrd vähe mõjukas korruptsiooni vastane komisjon tegelikult on, ja kasutab seda kaasust kindlasti ka nende seadusandlike algatuste puhul, mida me planeerime.